Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור י ח, סעיף י ז. וואס האבן מיר היינט רעדן? היינט די ערשטע סעיף וועט זיין א חזרה זאך וואס מ'האט אסאך שוין געלערנט. י ח איז וועגן הגסה, וועגן מייגע זיין, ס'הייסט מ'מעג צו מ'מעג מישן אין א טאפ אויף די פייער, אראפ פון די פייער, אדער ארויסנעמען זאכן ווען ס'איז אויף די פייער, אזעלכע מין זאכן איז very very וויכטיג. very נוגע. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י ז, אסור ליתן צונן, מ'מעג לייגן קאלט על המיחם אפילו להפשיר, אפילו עס וועט ווערן ווארעם, כל שהמיחם חם כל כך שאילו היה מניחו שם הרבה, הרבה היה בא לידי בישול, יא? so I'm sorry, וואס האב איך געזאגט? מותר, מ'טאר נישט, יא? אסור, מ'טאר נישט לייגן קאלט אויב ס'איז אזוי הייס אז ס'וועט בלייבן דארט אז עס צוקומט דורך בישול, היינו יצא לידי בו, שהדין מניח על גבי מיחם כדין מניח כנגד המדורה, לייגסט א טאפ פון א זאך וואס ווארעמט אן, א טאפ let's say, איז אזוי ווי כנגד המיחם, ס'ווענדט זיך אויב ס'קען צוקומען צו יצא לידי בו, ס'קען זיך אפקאכן איז א פראבלעם, ואם אינו חם כל כך מותר, אויב ס'איז נישט אזוי הייס קען צוקומען צו יצא לידי בו איז מותר. עס ווענדט זיך יעדע איינער זיין מציאות ווי גרויס זיין טאפ איז ווי גרויס זיין crock-pot איז וכו'. זאגט די משנה ברורה אסור ליתן, לפי מה דמסיק רמ"א לעיל בסעיף ט"ו, בהגהה יש להקל בזה אם היה דבר מבושל ולא נצנן לגמרי, אזוי האט מען נעכטען געלערנט, שיטת רמ"א איז אז אויב ס'איז נישט אינגאנצען קאלט, דעמאלטס איז נישט דא די גאנצע זאך, דא רעדט מען פון צונן, טארסט נישט לייגן א קאלטע זאך, אבער אויב ס'איז ווארעם, whatever ווארעם means לויט די רמ"א, אז ווילאנג ס'איז נישט אינגאנצען קאלט. הרבה, אז ס'קען ווערן זייער הייס, ס'קען צוקומען צו דורך בישול, דחיישינן שמא ישכח ויניחנו שם עד שיבשל, כ'האב מורא עס צו לאזן דארט ביז ס'וועט ווערן הייס. אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז ס'איז דא א היתר, אז אויב ס'דא איז for some reason there's a reason אז ער ציטערט עס צו דארט צו לאזן ווייל ס'וועט ווערן ruined די כלי, ס'וועט ווערן פארברענט, ס'וועט ווערן די ice cream אפשר וועט ווערן ruined, מילא האט ער מורא דארט צו לאזן, איז יא דא א היתר. כדין המניח, רצונו מביא לעיל בסעיף י ד, אפילו להפיק צינתו, אסור אפילו צו מאכן אוועקנעמען אביסל די קאלטקייט, אסור אם יכול לבא לידי בישול אויב ס'קען צוקומען דורך בישול, ואם אינו, איז געשטאנען דא אזוי, אויב ס'קען נישט צוקומען צו דורך בישול, איז די דין אז ס'מותר, ואם המיחם עומד על גבי אש, אויב ס'איז אויף די פייער, איז עיין לעיל סעיף ח'. וואס דארט, וואס רעדט מען דארט? דארט רעדט מען, וואס מיינט צו זאגן סעיף ח' נאכאמאל? ווייל דארט ווענדט זיך וואס ס'איז. דארט רעדט מען א דבר וואס איז קר אבער ס'איז יבש, און דארט נעמט מען אן ווי די ערשטע שיטה אז ס'איז מותר אויב ס'איז יבש. מותר אפילו אם הצונן הוא דבר שלא נתבשל מעולם. Okay, next ע סעיף, יא, א מענטש האט, let's say ער וויל ארויסנעמען עפעס פון די טאפ. יא, א מענטש האט let's say א crock-pot, און ער וויל ארויסנעמען זאכן פאר זיין זון פרייטאג צונאכטס. האט א בחור, און דער בחור וויל עסן טשולנט פרייטאג צונאכטס, זייער זייער וויכטיג. אדער איך ווייס סתם קינדער, אדער סתם ער. אדער let's say פאר די סעודה, איך ווייס דא מענטשן וואס געבן ערשט פאר די קינדער נאכדעם, אדער whatever ס'איז. צו סיי שאלות צו מ'קען ארויסנעמען, און סיי צו איך קען עס געבן א מיש, געב מיר א, נעם די די לעפל, איך געב א מיש די גאנצע טאפ. פארוואס? ווייל איך וויל זאל זיך אויסמישן. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י ח, האילפס והכדי שהעבירם מרסכם על גבי האור. איך האב א גרויסן טאפ, איך האב עס אראפגענומען פון די פייער, אם לא נתבשל כל צרכו אין מוציאין בכף מהם, אויב ס'איז נאכנישט אינגאנצן אפגעקאכט, טארסט נישט נעמען א לעפל און ארויס נעמען פון דעם. שנמצא מגיס, יא, למשל א מענטש וויל עטס ער וויל פלייש, ער goes fishing פאר די פלייש וואס איז אן די bottom, ער נעמט עס ארויס, וועט ער בלייבן, וועט אויס קומען אויסקומען די גאנצע זאך געט זיך א מיש אויס. ועיקר משום מבשל. דאס איז אויב ס'איז נישט געקאכט אינגאנצן, ואם נתבשל כל צרכו, ס'איז יא געקאכט, איז מותר. אויב ס'איז געקאכט איז מותר. אבל צמר ליורה, צמר איז וואל, ליורה וואס איז אין א טאפ וואס דארט לייג איך אריין די dye, די color אין די זאך, וואס דארט איז די כלל איז, ווי מער דו מישט עס אויס, אלץ מער גייט זיך קאכן. so אפילו עס איז אינגאנצן געקאכט, it's never enough. ווי מער אלץ מער, אלץ בעסער און אלץ שטערקער ווערט עס אריין, איז אף על פי שקלט העין, די color איז אריין, איז אסור להגיס בו טארסט נישט געבן א מיש. פירוש לעניי עושה בכף. לכתחילה יש לזהר אף בקדירה בכל ענין. דער רמ"א איז מחמיר, אזוי ווי רוב רמ"א איז usually מחמיר אביסל, איז די דין איז יש לזהר אף בקדירה בכל ענין. אז אפילו אין א טאפ, וואס הייסט בכל ענין? אפילו אויף די פייער, אפילו אראפ פון די פייער, אפילו עס איז אינגאנצן געקאכט. So נאכאמאל לויט מיט מעג חזור וואס מ'האט געלערנט דא. די מחבר רעדט, זאגט, א טאפ וואס דו נעמסט אראפ פון די פייער, ווענדט זיך. אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט, מעגסטו. אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט, טארסטו נישט אויסמישן. וואל, אייביג טארסטו נישט, יא, whatever, okay, דאס איז usually not נוגע פאר אס. אבער וואס וועט זיין מיט א נארמאלע טאפ, אונז, אשכנזים, שטייט לכתחילה דארף מען מחמיר זיין ביי א טאפ אפילו ס'איז אינגאנצן געקאכט. שטימט? שוין, לאמיר זען די משנה ברורה, שהעבירם מרסכא, כ'האב עס אראפגענומען פון די פייער, שטייט אזוי, נקוד העבירן לרביסת, אפילו בזה, אסור כשלא נתבשל כל צרכו. כ'האב עס אראפגענומען, איז א חידוש, אפילו עס אראפגענומען, איז אסור אויב ס'איז נישט אינגאנצן געקאכט. דאס הייסט אפילו ס'איז נישט אויף די פייער, איז אסור אויסצומישן. כשנתבשל כל צרכו, אפילו עומד על גבי האור מותר להוציא בכף. אפילו ס'ליגט ממש אויף די פייער, אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט איז מותר, קא משמע בית יוסף. אבל אליה רבה, מסיק, די אליה רבה איז נישט קיין פשוט'ע אליה רבה, עס איז ווערי וויכטיג, די אליה רבה זאגט, דיש לאסור בזה, ער האלט אפילו ס'איז אינגאנצן געקאכט, ס'ליגט אבער אויף די פייער איז אסור. so let's say א מענטש האט, ליגט זיין crock pot, זיין טשולנט אין די crock pot, אדער זיין זיין pot איז אויף די פייער יעצט, טאר ער נישט ארויסנעמען. וואס ער קען טון איז, ער דארף עס אראפרוקן פון די פייער אויפן זייט, אדער ער דארף ארויס און אראפנעמען זיין crock pot פון די פון די און אזוי נעמען. נאר ער דארף אכטונג געבן אז אויב ער נעמט עס אראפ, some people have a problem. יא. ער דארף עס האלטן צוריק לייגן, ער דארף אויך האבן א גירוף יקטים, דאס הייסט ער דארף זיין מינימום א עפעס צוריק צו לייגן דארט, let's say א silver paper אדער something זאל הייסן א גרוף וקטום. און ס'איז דא א שטיקל, ס'איז דא וואס האלטן אז מ'קען נישט ביי א crock pot, איך לייג אז יא, איך לייג א silver paper און איך נוץ עס, אבער ס'איז דא וואס האלטן אז נישט, ס'איז דא א, אפשר בעסער נישט צו זאגן ווייל איינמאל מ'ווייסט די טעם ווערט עס ערגער. so keep it for secret. קיינער הערט נישט, די סברה איז ווייל זיי טענה'ן, ווייל זיי טענה'ן אז ווען לייגסט א silver paper, what happens איז it becomes hotter than ווען ס'איז נישט דא. דאס הייסט די ווארט פון ווען די די ווארט פון אייביג מאכן גרוף וקטום ווייזט אז כאילו די ווייסט אז ווילסט עס נישט. יא? און בעצם קענסטו זאגן דאס טוט עס דא אויכעט. זיי זאגן די מציאות איז אז ווען די לייגסט silver paper וואס געשענט איז אזוי. די ס'איז נישט דא קיין לופט אינצווישן. ס'איז א גאנצע צייט איז דא א משהו לופט. מילא ווערט עס איז דא א געוויסע הייסקייט right? וואס נישט, וואס ווערט פארלוירן. ווען דו פילסט עס אן, פארקערט, מאכסט עס ווערן הייסער. That's what they say. אזוי איז די fact. But okay. שוין. Next. איז די, וואס איך טו איז איך נעם מיין crock איך נעם אראפ, I take, איך נעם אראפ די הענטל, די זאך וואס דרייט עס, וואס מאכט די, ווי ווי הייס ס'איז, און איך לייג אריין אויך דאס. און מען קען מאריך זיין אויף דעם, but דאס איך טו, איך נעם עס אראפ, איך לייג עס אויף מיין מיין, איך האב א בלעך אויך, לייג עס אויפן בלעך, און אויפן בלעך מיין איך הייסט עס נאך אלץ עודה בידו, ווייל דאס איז ממש א, ס'הייסט נישט אראפגעלייגט, קענסט ארויסנעמען טשולנט צוריק לייגן, אבער זאל נישט זיין אויף די פייער. וואס הייסט זאל נישט זיין אויף די פייער? ס'הייסט קען נישט זיין א פלאץ ווי ס'איז נאך אלץ יד צולדת בו. אז מ'קען דארט קאכן דאס איז ממש אזוי לכאורה אזוי אויף די פייער. דארפסט אראפרוקן א פלאץ ווי ס'איז נישט צו הייס. שנמצא מגיס איז געשטאנען דא אז ווען דו נעמסט ארויס עסן, לכאורה מישסטו דא אויס, וכל שכן וכל שכן שלהגיס ממש, א מענטש גייט ממש ער וויל עס אויסמישן ווייל ער וויל אלעס זאל זיך אויסמישן גוט, דעמאלטס איז דא א פראבלעם, דיש דיש חיוב חטאת בזה לפי מה שכתוב כשולחן ערוך לעיל, סעיף ד' בזה מסייע מקרב להבישול, ער איז מקרב די בישול וחשוב כמבשל. כל צרכו מותר, אויב עס איז אינגאנצן געקאכט איז מותר, אפילו להגיס בו, דאין בישול אחר בישול, ס'איז נישט דא קיין בישול אחר בישול, אזוי פסק'נט די אזוי האט מען געזען לעיל אז אויב ס'איז נאך הייס פארשטייט זיך, ער רעדט אויב ס'איז הייס, ווייל אויב ס'איז קאלט איז ווייטער דא בישול, ס'איז הייס, ס'איז אפילו ס'איז א sauce, איז אין בישול אחר בישול, און דו קענסט עס אויסמישן לויט די שיטה, ווייל בישול איז נישט דא, איז עס מותר. אסור להגיס בו, איז געשטאנען אסור להגיס בו, איז געשטאנען אזוי, אז ביי צמר ווערט אייביג מער און מער בעסער און בעסער, דעמאלטס איז דא אייביג דא די איסור אפילו ס'איז אינגאנצן געקאכט אפילו לויט די שיטה. משום צובע, שכן היא מלאכת הטבילה, הגוז בו תמיד כדי שלא יתחרט, זאל נישט ווערן שווארץ, זאל נישט ווערן פארברענט. גם על ידי הגסה נקלט הצבע בצמר ביותר ווערט בעסער אריינגעלייגט די color. אף בקדירה, און די רמא איז דא מחמיר, און די רמא האלט אז ביי א טאפ, any טאפ דארפסטו מחמיר זיין בכל ענין, וואס הייסט בכל ענין? אלא יהפוך הקדירה לקדירה לקערה ולא יוציא בכף. לויט די וועג וואלסטו נאר געמעגט ארויסנעמען, דו נעמסט א גאנצע. א גאנצע טאפ און דו דרייסט עס איבער אויף א טעלער, אזוי זאל זיך עס אויסגיסן. ועיין באחרונים דלא נהיגין להחמיר בזה. די רמא איז צו א גרויסע חומרא און זענען נישט מחמיר אויף דעם דארף אויסגיסן פון די טאפ. אגב, someone once asked, אזוי, איך האב געזען, נישט מיך, איך האב געזען איינער פרעגט א צווייטן, אז אזוי, ער האט א טעלער, ער האט א טאפ, און ער וויל עס אויסשאקלען, פארוואס זאל ער עס אויסשאקלען? ווייל ס'איז דא beans פון אויבן וואס איז נישט אזוי גוט געקאכט, און so וויל ער עס זאל זיך אויסמישן, איז מער ווייניגער ער וויל טון וואס די כף טוט, וויל ער עס טון מיט די האלטן די טאפ אין די הענט, לכאורה איז די same type of problem, גראדע usually only א מענטש טוט עס מיט א כף, אויב דו ווילסט טון יא. שוין, ועיין באחרונים דלא נהיגין להחמיר בזה, דבאמת העיקר היא כמו שכתבנו. יענער האט געזאגט ער דארף עס אריינטראכטן יענער רב, כ'ווייס נישט פונקטליך פארוואס, whatever, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ער האט געוואלט, קען זיין כ'האב נישט גוט געהערט די שאלה. ועיין באחרונים דלא נהיגין להחמיר בזה, דבאמת העיקר כמו שכתבנו מתחילה. דמבושל כל צרכו אפילו להגיס מותר. okay, מ'דארף געדענקן אז מן עכט מן הדין זאגט די משנה ברורה אז אויב ס'איז אינגאנצן געקאכט איז מותר אויסצומישן, כמביא לקמא משיח כ א סוף סעיף י ט, והרוצה להחמיר ווילסט מחמיר זיין, איז יחמיר בהגסה ממש נאר ווען דו נעמסט א לעפל און דו מישט אויס ממש, אבער אבל להוציא בכף אין להחמיר כלל, שנתבשל כל צרכו ואינו על האש. למעשה פסק'נט די רמא אזוי, אויב ס'איז אראפ פון די פייער, right? איז אויב דו ווילסט מחמיר זיין, ס'הייסט די, ס'איז אויף דיין counter אדער אין דיין הענט די טשולנט, זאלסט נישט אויסמישן מיט א לעפל, נישט געהעריג פשוט אויסצומישן, ארויסצונעמען נישט קיין פראבלעם. ווען ס'איז אויף די פייער, דאס האט ער שוין פריער געברענגט אז דאס איז זאל מען יא מחמיר זיין, אז אפילו ארויסנעמען זאל מען נישט. so די right thing איז אז מ'נעמט נישט אראפ אויף די פייער. וואס, ס'איז דא א חזון איש, א זייער באוויסטע חזון איש, וואס איז א גרויסע היתר און ס'איז נוגע some פאר lot of מענטשן. let's say א מענטש האט נישט, let's say ווי אונז געזאגט, דו ווילסט ווילסט אראפנעמען, האסט א פראבלעם מיט דיין crock-pot, דו ווילסט קענען אראפנעמען, דארפסטו האבן א גריפה קטומה, עס דארף זיין א let's say silver paper, right? וואס אויב דו האסט נישט? אדער ס'איז צו שווער, דו ביסט דו האלטסט א טאפ וואס איז extremely שווער, קענסט נישט אראפנעמען און ארויפלייגן, ווייסט דו האלטסט דו האלטסט גנב'עסט פון די קאך פון ישיבה, און דו ביסט א בחור אליין, דו קענסט נישט אראפשלעפן די גאנצע די גאנצע טאפ. און וואס גייסטו טון? איז איך זאג די חזון איש אזוי, און בעצם די חזון איש איז ווייל ס'גייט צוזאמען מיט זיין אלטע שיטה. כ'ווייס נישט אויב דו געדענקסט, אונז האבן געלערנט געלערנט די חזון איש דארט, אז די חזון איש האלט אז מאכן א בלעך אין שבת איז א גרויסע פראבלעם, די גאנצע בלעך איז זייער שווער פאר אים, ווייל ער האלט אז, בקיצור, ער האט חששות. ס'קען זיין אפילו בישול האלט ער, האלט ס'העלפט נישט. so ער לשיטתו איז דא זייער א שווערע וועג וויאזוי אראפצונעמען עסן אין שבת. נאר דו לייגסט א טאפ פון א טאפ, בקיצור ס'ארבעט כמעט קיינמאל נישט. זאגט ער אז בעסער ווי דיך מטעה צו זיין צו נוצן א בלעך, זאג איך נעם אראפ פון אויף די פייער, אזוי זאגט ער, ווייל אויב נישט וועלן מענטשן נישט קענען געבן פאר זייער קינדער, פאר קראנקע מענטשן, פאר אורחים, פאר מענטשן וואס קומען אן, וועל איך נישט קענען, מילא וועט מען דעם מיקל זיין. so דאס איז בעצם די עיקר ווארט, נאכאמאל, אויף די פייער נישט, אראפ פון די פייער קען מען נעמען אבער נישט מישן אראפ פון די פייער. We have still 2 minutes, 3 minutes, יא? so לאמיר let's start י ט, you ready? זאגט דער הייליגער מחבר, אסור להטיח שמן, א מענטש האט עפעס וואס האט שוין לאנג אפגעבראטן, יעצט וויל ער גיסן spices, שמן אדער שום, שום איז קנאבל אדער אלע מיני spices אויף דעם, כדי עס זאל זיין בעסער אזוי, איז אסור לטוח שמן ושום על הצלי בעודו כנגד המדורה, עס איז אקעגן די פייער, אפילו נצלה הצלי מבעוד יום, אפילו עס איז שוין אינגאנצן אפגעקאכט, ומכל מקום, יתבשל השום והשמן, ער וועט זיך אפקאכן די שום און די שמן וועט זיך אפקאכן, ביסט גערעכט דיין פלייש איז שוין אפגעקאכט, אבער די spices וואס האסט ארויפגעלייגט גייט זיך יעצט אפקאכן, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ק י ח, כנגד המדורה לאו דווקא, נישט דווקא ווען ס'איז כנגד די פייער, הוא דבמעביר את השפוד, ער האט אראפגענומען די די אייזן וואס די די עסן ליגט אויף דעם, די פלייש ליגט אויף דעם, שדחף עליו הצלי מהאש, כל זמן שהוא רותח שהיד צולדת בו. ווילאנג די די פלייש איז הייס, אסור להטיח עליו, טארסט נישט שמירן אויף דעם, פארוואס אפילו הניח אחר כך על הקערה, שהיא כלי שני, אפילו אז האסט אראפגעלייגט די פלייש אין די טעלער, טארסט נישט שמירן קיין spices וואס איז קיינמאל נישט געקאכט געווארן. אני שמעתי אז די פאקט אז אונזער spices actually איז שוין געקאכט. כ'רעד נישט פון oil מיט די פרישע שום ווייס איך נישט. but all די spices זענען אין די bottle איז געקאכט. איך ווייס נישט די מציאות קען זיין ס'שוין לאנג געטוישט. כך שמעתי פון ווי זייט דער פון שיקאגא ר' שמואלי פירסט. אפילו אם הניח אחר כך על הקערה שהיא כלי שני, אפילו דו לייגסט אויף א טעלער, גם כן אסור, אזוי האט מען שוין געלערנט כמה פעמים דא, כמה פוסקים סוברים דדבר גוש, כל זמן שיד צולדת בו אפילו בכלי שני, מבשל, א דבר גוש, א הארטע זאך, א גאנצע זאך, למשל א פלייש, שטיק פלייש, איז דא א חידוש, איז דא אסאך וואס זענען מחמיר, א מהרש"ל מיט פריערדיגע הלכות, וואס זיי האלטן אז ס'בלייבט, it contains the heat, די heat בלייבט אין דעם זייער זייער הייס, אפילו ווען ס'איז אין א כלי שני, מילא קען עס קען מבשל זיין. מכל מקום בדיעבד, אין לי עסק כשהוא מונח בכלי שני בדיעבד, א מענטש האט געלייגט spice וואס איז זיכער נישט געקאכט געווארן, אפילו אזוי, עס זיין מיט, זיי האבן געזאגט אויך זאלץ האט מען שוין גערעדט, היינט זאלץ, רוב זאלץ איז אויכעט געקאכט, איז אויכעט easier. דסמכינן על הפוסקים בכלי שני אינו מבושל בכל גוונא, וכל זה בשום ושמן, דווקא מיט קנאבל, דהוא דבר חי שלא נתבשל, אבל בשומן שנקפה, א מענטש לייגט פעטנס, א מענטש נעמט פעטנס פון זיין פלייש, ער וויל עס ארויפליגן, גיסן אויסגעטריקענטע זאפט, איך ווייס gravy, whatever they call it, on די שטיקל פלייש, און אזוי האט עס זיין געשמאק, איז מותר להטיח אפילו כנגד המדורה דאין שום דאין שוב משום בישול, דאס איז שוין נישט קיין בישול, כיוון שכבר נתבשל, כמו שכתבנו למעלה בסעיף קטן ט בסעיף ט ז, וויבאלד די זאפט איז שוין אפגעקאכט געווארן, איז נישט דא נאכאמאל בישול, די דבר יבש כנגד שכבר נתבשל אין בו משום בישול, א דבר יבש, און דאס הייסט דבר יבש, וויבאלד ס'איז יעצט טרוקן די סאוס, יא, ס'איז א חידוש, אפילו געווענליך איז עס אויך צולאזט בשעת דו עסט עס, און ס'גייט זיך יעצט צולאזן, נאך אלץ הייסט עס א דבר יבש, הייסט נישט קיין בישול, משום נולד ליכא, דאס איז בעצם אלעס איבערגעחזרט פון נעכטיגע שיעור, אז נולד איז אויך נישט דא, כיוון דנבלע בהבשר, וויבאלד ס'ווערט גלייך אריינגעלייגט אין די פלייש ואינו בעין, ובלבד שלא ירסקנו בידיים, ער זאל עס נישט צומאלן מיט די הענט, רק שיהא עליו מעט מעט, זאלאנג אביסל, והוא נמלך מאליו, ווייל דעמאלטס איז נישט קענטיג, מ'קען נישט זען אז אז ס'איז דא דא אסאך זאפט, אזוי האט מען געזאגט, ס'איז נישט דא קיין pocket פון סאוס, ממילא הייסט נישט קיין נולד, מ'זעט נישט אז דו טוסט עפעס. הוא הדין דמותר להטיח מטעם זה בשומן אווז, פעטנס פון א chicken, שנקפה על גבי א duck, שנקפה על גבי מיני קמחים וקטניות, דאס איז, קטניות איז בונדלעך מיט אזעלכע לאקשן, כמו לאקשן, איז נותנם על גבי הקערה, אף שהיא רותח, ורק שיניחנה מעט מעט, והנה מוך מאליו. We should stop over here, ס'דא 10 מענטשן שוין? שוין דא? Okay. Okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.